Alcalde y cabildo de Palos de la Frontera. Excelentísimo señor almirante y autoridades militares. Reverendo padre guardián del convento de la Rábida. Señores alcaldes de los pueblos hermanos Santa Fe de Granada y Bayona la Real de Galicia. Real Sociedad Colombina Onubense. Real Sociedad Palósfila Pinzoniana, capítulo de Isabel la Católica, ilustres personalidades que nos acompañan, hijos y amigos todos de Palos de la Frontera. Con el alma emocionada, investido de poeta, entusiasta de la historia de Palos de la Frontera, cantor de sus muchas glorias, pregonero de su esencia, yo, José María Gómez, admirador sin reservas, vengo a este pueblo entrañable, vengo a esta casa señera, solar de la hispanidad, espacio donde resuena la sagrada voz de España, inolvidable y eterna, que nos define la patria y su esplendorosa esencia. Vengo a cantar el elogio, vengo a proclamar la ofrenda floral que rinde homenaje a figura tan excelsa. Martín Alonso Pinzón, hijo, símbolo y emblema de la historia más gloriosa de Palos de la Frontera. Martín Alonso Pinzón, co-descubridor de América. Un año del siglo XV, 1440, te vio nacer, marinero en Palos de la Frontera, hijo y nieto de pinzones en la marisma de Huelva. Desde niño fue tu vida el gobernalle y las velas, el trajín y el marinaje audaz de las carabelas. Así conociste el mundo. Así forjaste tu hacienda, así te hiciste famoso en el tráfico de especias y temido por tu mucho valor en cualquier contienda. No te arredraban piratas, corsarios con sus pendencias, portugueses e italianos, cuando veían tus velas, no aguardaban tu llegada, medrosos daban la vuelta. Ansioso de conocer la dimensión del planeta, su figura y sus secretos, de mares, islas y tierras que allende los horizontes, es muy posible existieran entre Castilla y la India, fuiste a Roma con urgencia y el Papa Inocencio VIII te admitió en su biblioteca para estudiar mapamundis y tratados de alta ciencia que mostraran ser posible tu sueño de adolescencia. El mapa de Toscanelli alertó tu inteligencia. Seguir el rumbo del sol, pues el mundo es una esfera para llegar a la India y al país de las especias.
Pronto tuviste ocasión de que el sueño se cumpliera. Un día se cruzó en tu vida un genovés de leyenda. Tal fue Cristóbal Colón, que alentó tu misma empresa. Viajar a India y Cipango, el país de las especias, siguiendo el rumbo del sol, no la ruta portuguesa que bordeando por África conducía a aquellas tierras. Animado por Fray Juan Pérez y Fray Antonio Marchena, tus amigos entrañables, tus piadosos albaceas del convento de la Rábida, a Colón, sin resistencia, ofreciste tu amistosa colaboración sincera. Sin ti, sin tus marineros palermos de pura cepa, avezados al rigor de huracanes y tormentas, no hubiera ido adelante aquella gloriosa empresa, ni hubiera ganado España tantas tierras descubiertas. Y esto no es falsa invención, pues la historia nos lo enseña. Cuando Isabel la Católica ordenó por su real cédula que los vecinos de Palos al punto contribuyeran con 2 naves y hombres útiles a la proyectada empresa, tú te ofreciste el primero para hacer acopio y leva de utillaje y marineros, y en verdad que si no fuera por ti, la tripulación tal vez no se consiguiera. En la historia permanecen los pregones que tú hicieras para captar voluntades en Palos de la Frontera, encareciendo el proyecto, gritando con tu voz recia en la iglesia, en el convento, por las calles y plazuelas: «Amigos, venid conmigo, que la gloria nos espera. Yo os juro que ganaremos fama y honor y riquezas, que la tierra a donde vamos cría el oro entre las piedras. Las gentes llevan el oro adornando sus cabezas, y las casas donde viven tienen de oro las tejas». Martín Alonso Pinzón, hoy te sueño en mi quimera, pregonando por las calles de Palos de la Frontera, como estás aquí, en la plaza, el monumento de piedra, contemplando el devenir de las gentes de tu tierra. Los descendientes de aquellos palermos de pura cepa que se alistaron contigo para acudir a tu empresa. El feliz e inconcebible descubrimiento de América. Qué emoción poder mirarte, tocado con tu montera y tu turbante morisco, con tu espada justiciera, galana capa española que pende desde la hombrera, al pie sobre la maroma, la mano sobria y señera sobre el recio gobernalle, timón de la carabela que hubiste de reparar con tu sabia inteligencia, y en la otra mano el sextante para medir las estrellas. Martín Alonso Pinzón, co-descubridor de América. Hoy, 3 de agosto, te sueño llevando a las carabelas agua de la fontanilla, cerdos, cabras y galleta, legumbres, cecina y otras provisiones de la época. 525 años se cumplen desde la fecha del glorioso 3 de agosto en que se inició la gesta. De agosto de 1492.
Aquí el comienzo de la singladura. Aquí la novedosa maravilla. Aquí el alfa y omega de Castilla. Aquí la sinrazón y la locura. No los detiene el mar y su tortura, los atrae el señuelo de la Antilla. Casa y esposa dejan en la orilla. Van a saciar la sed de la aventura. Han hecho provisión en la aguadilla, contritos e implorantes en la oscura penumbra de la recóndita capilla, han rezado con íntima amargura. Virgen de los milagros, siempre pura, haz que volvamos salvos a Castilla. Y ya embarcan Colón y los pinzones y un puñado de ardientes corazones que no temen el piélago profundo. Es palos, un rumor de carabelas, el roce de las jarcias y las velas que van a descubrir el nuevo mundo. Oh.